Bon, dia 16 di juli, djaluna ku pasa, nos a duna informashon den nos a parti e informashon na Radio Sonoro. Tur studiante a firma nan kontrakt, studieleningsovereenkomst, pero nos kier a djis trese dilanti e fechanan, loke ta importante pa tur studiante rekordá, pa nan lesa e loke ta pará riba e informashon ku nos a duna nan tokante e salida di Aruba, pa nan tene kuenta ku e check-in time i esnan ku ta bai via Kòrsou, dus e 47 studiante ku ta bai via Insel Air Kòrsou pa tuma e avion di KLM pa Hulanda, pa nan tene kuenta èkstra ku e nochi no a wòrdu pone riba e formulario òf e informashon ku na Kòrsou nan tin ku paga $2 pa e transit, pa e komo ku nan tin un transito pa bai Hulanda. Dus pa lesa e informashonnan bon, pasobra nos ta riparando ku informashonnan no ta wòrdu, no a wòrdu repasá. Un informashon tambe ku kasualmente ayera nos a tende òf mi a tende di di Censo ku nan studiantenan lo no a lesa informashon ku ta pará tambe den e den tur e stapel di di informashon ku nan a haya, e papelnan ku nan a haya ku nan mester bai Censo sierto dianan pa nan schrijf uit. E ta pará Explícitamente con e ta dividí segun e letternan di alfabet. Dus tene cuenta cu esei y tambe e uitschrijving di azv cu tambe ta tuma lugar den e mesun dianan di 25, 26 y 30 di juli. Esta dus esnan cu ta bay 29 dus di mes ta worde uitgeschreven prome cu esei. Dus tene cuenta bon cu e fechanan cu ta poni y horarionan cu ta poni den nos informacion cu a worde reparti dia 16 ultimo.